Hagajing lekai FIFA World Cup round of 32 hapedeng ke Ivory Coast bersai ke Norway. Lar phai chingani jing lekai haka kelas step hakamni ke balai kendai ulusa uli oban tip sigol dan takan Norway. Kan bahar kut kelas step ke Norway kalatam ya ke Ivory Coast. Da chigolonat ba hapawan bateng sekala ke arpat bani bersau ke Ivory Coast kali oban tip sigol leng bau dialo. Kan bahar kut artat jing lekai Erling Haaland uli oban penjob ya ke Norway. Ulat hep ya kecigul natakan Norway menik pa pra konju bahdu buku kecing lekai la pulau Sinton ya Norway bani program job hari makala film ya ka Ivory Coast la ar ka wigul deng ba kani jing job ka Norway kali bandrung syaka round 16 ka baka Ivory Coast kala haban lit paying no tang na ka round of 32 ne kani World Cup segoi ba jing lekai round 32 deng ka France persai ke Sweden la pa kani jing lekai kelas step hasapan kurartat pilihan apa pilih ya bantu cigul nanti ke France kat bahadu ikut kelas step ke France ke datang ya ke Sweden cigul not kat bahawan orang celah ke arpat ubar kolah uli ya bantu iya gol ke arna ke France hari ini lekah benih ke basan haulai kat baham ni kuan ni bersau pilihan apa pilih ya yang bantu iya gol ke balai nanti ke France hari ini lekah kat bahadu ikut kendai puluh menit lalu long senten ya ke France mengkur ke dalam job hari ini kalau film ke Sweden lalai lalu gol Sebagai pegajing lekai round of 32 hapedengkan Meksiko persia ia ke Ecuador apa hasil pegajing lekai haka kelas step ke Meksiko kali apan kerwit argol kata gadai mereka bar puar ia kepala tip dau Indonesia ke baham di kepala hewi ia kepala tip dau Jimenez ke bah habawan peteng sekala ke arpat Ecuador kalau terteng ban yo ban pai gani argol henry ke Meksiko kan kam sama ailat ya ke Ecuador ada buku kini lekai tapi langsung dari Meksiko beri akor ke 6 job hasil megalapan film ya ke Ecuador la ala gol lepas di job ke Meksiko kali ya bandrung sekarang round of 16 kan ke Ecuador kalah hapan lek no tang nak round of 32 dengan World Cup dan mentang ini page saki program juga ke World Cup hak por kendai seteng menit ke England ke Rusia ke DR Kongo hak por kendai seteng nya sebagai jingla kai ke Belgium kan Rusia ke Senegal hak por Switzerland Rusia step kan baka USA kan Rusia ke Bosnia hak por Steng Rusia step ini gini program jingla kai lada na penentok piki bakwa ban pit live jigini jingla kai pila ban yo igiling po comment box ar parro ikiti bom pat depan subscribe sing ha na badot ban yen subscribe badon pin icon pada kecil-kecilan bakin yo update ba malakasi khobles bona